Tuikum 2025 Christmas tikcu le caan Khristian pawl in kan hman ṭheumi tikcu le caan hi tuikum hi kan kohhran hi damlonak hritlang a phunphun ruangah kan kim lo zet ih a ra suaktu pawl khal hi ka tuam khuh phah phah duh vek khal ih ṭong ding khal vun ṭong thluh lo ih tawp cutco dinhmun hlir ah kan ding thluh ih Pathian in ṭul a ti si bik kei hritlang tampi thawn cumi karlak ah minung hi hmuah kan ra suah thei tla hi Bawipa ih sunlawinak le Bawipa ih kilvennak ruang a si, a ropi in a sunglawi tuk ih kan kim lo zet nain a ziang a si khalah Pathian hnenah zumtu pawl in lungawi thusim ding thotho hi kan ṭuanvo a si ih, cule tuisun ah kan kim lo zet ih damlonak a phunphun ruangah tuisun ih ka thutlangpi tarmi thaw khal hin a pehpar zetin ka ruat ih kan dam lo caan ah, kan dam caan ah ziang vekin kan nunnak tikcu le caan kan hman ah kan tonmi parah ziang ruangah Jesuh Khrih kan hrang ih leilung tlun ih a rung suah, a ruang, a san kha ziang ruangah a si timi hi zumtu kan zate in fiang zet ih kan theih lo a si ahhin cun a sunlawinak, Christmas ih a sunlawinak le cuihsin Jesuh Khrih a rung suah, leilung tlun ih a runnak a san kan theih lo ahcun nuamnak men pakhat le holiday ti pungsan in kan hman men ih leilung tlun ih kan taksa hiarhalnak, kan taksa nomnak le a phunphun hrang ih hmang men ah hin kan cang ding timi hi a phan um zet ih, curuangah Jesuh Khrih kan hrang ih a suahnak a san a ruang hi fiang zet ih kan theih hi a thupi zetin ka hmu ih, cumi thu cu tuisun ah sim ka run tum ding ih, Baibal Ca Thianghlim kan run siar ding. John a tumpi 18 a fate 36, 37 le Luke a tumpi 1 a fate 30 ta kha kan siar ding ih, tuisun ah uar zet ih ka sim duhmi cu ziang a si ti le cu John a tumpi 18 a fate 36 khami kha uar zet ih sim kan tum ding. John a tumpi 18 a fate 36. Jesuh in, "Ka lalram cu hi leitlun ta a si lo. Ka lalram cu hi leitlun ta sisehla, Jews pawl hnen ih thlen ka si lonak dingah ka siahhlawh pawl in an do ding, asinain ka lalram cu hitawk hmun ihsin a si lo," tiah a sang. Curuangah Pilat in a hnenah, "Cuti a si le, siangpahrang maw na si?" tiah a ti. Jesuh in, "Na ti vekin siangpahrang ka si ko. Himi hrangah ka suak ih thutak theihter dingah leitlun ah ka ra a si. Thutak ta a simi pohpoh cun ka aw an thei," tiah a sawn. Tuisun ih ka lak duh bikmi cu ziang a si ti le cu, Jesuh in, "Na ti vekin siangpahrang ka si ko. Himi hrangah ka suak ih thutak theihter dingah leitlun ah ka ra a si. Thutak ta a simi pohpoh cun ka aw an thei," tiah a sawn. Himi te hi tuisun ih ka lak duh bikmi si. A bawmtu ah Luke a tumpi 1 a fate 30 kha, Luke a tumpi 1 a fate 30 ihsi khan ka run siar ding. Cun vancungmi in a hnenah, "Mary, ṭih hlah, ziangahtile nang cun Pathian duhsaknak na co zo a si. Ngaihnik, na pum sungah fa na von ding ih fapa na hring ding. Cule a hmin ah Jesuh na sak pei. Anih cu mi ropi a si ding ih Cungnung Bik ih Fapa tiah kawh a si ding. Cule Bawipa Pathian in a hnenah a pupa David lal tokham a pe ding. Cule Jakob sungza tlunah kumkhua in a uk ding ih a uknak cu cem ni a nei lo ding," tiah a ti. Cathiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuisun ah ka lungawi zet ih, kohhran in Christmas ni sunglawi ah upa le fangthar zawhte upa te, upa, zianghman thiammi le theihmi ka nei lo nain, kum tinten ni sunglawi ni ropi ah hin kohhran hin duhsaknak hi in pe ringring ih ka lungawi zet timi hi kohhranpi parah lungawi thu ka sim duh ih, cun siang zetin hiti vekin theihthiamnak thawn pastor pa khal in caan sunglawi, ni sunglawi ah hiti vek ih caan kohhran in pekmi cohlang in lungawi zet ih in pompi ruang khalah hin pastor pa ih par khalah tampi ka lungawi si timi hi a hmaisa in ka sim duh. Le tuihsun ah Baibal ah nganmi cu a si lo nain Baibal ih leng ih a nganmi thuanthu history kha Mary thuanthu te Luke a tumpi 1 a fate 30 ihsin pehpar aw in malte run sim le run rel ka duh ih, Baibal sungah Matthai sung le Luke sungah hin Mary in fa a von ding ih fapa a hring ding timi thu hin a thok ih, cucu Mary le Pathian vancungmi an sim awk thoknak, Mary hnenah vancungmi Pathian in a run phuan awknak kha kan hmuh hmaisat biknak a si ih, cumi hlan ih Mary nundan le Mary umdan te pawl kha Baibal ah ngankhummi a um lo ih, asinain Mary thuanthu cabu sung Proto Evangelism James timi thuanthu cabu le cuihsi in Gospel of Saint Matthew timi cabu sungah kan hmuh theimi cu ziang a si ti le cu Mary ih nu le pa hi Hania le Joachim timi an si ih, cumi in fanu an hring ih, cuih an hrinmi cu Mary a si. Cule Mary cu Jerusalem khua ah a suak ih, kum 3 a kim tikah Jerusalem temple pi sungah, temple sungih hnaṭuan dingah a nu le pa in an ap, an hlu kan ti kei cu. Cuticun Mary cu kum 3 a kim ihsi in temple sungah temple thianhlimtertu, biakinn hmunphiattu dinhmun in biakinn ah hna a ṭuan. Cuihsin Luke sungih kan hmuh khalah vancungmi in Mary hnenih a run sim tikah Mary cu biakinn hmunphiattu ti khan a ngan ih, cutikah Mary cu biakinn hnaṭuantu dingah amah khal in mithianghlim si dingin, pasal nei lo mithianghlim si dingin Pathian hnenah a hlan aw ih, amah ih hlan awk lawng si loin a nu le pa khal in an hlan timi kha a thuanthu cabu sungah kan hmu thei ih, curuangah mithianghlim Mary, Virgin Mary ti ih kawhnak kha a si. Cule himi ah ka sim bet duhmi cu ziang a si ti le cu, vancungmi in Mary hnenah fapa na von ding an ti tikah, cuih fa a von hlanah Mary parah ziang a thleng ti a si le cu, himi tikcu le caan lai ah hin Judah ramah, Israel ramah kan ti ke, Judah ramah ziangmi dan le dun an rak thlun ih ziangtin an rak uk aw ih ziangtin an rak feh ti a si le, nunau hi kum 14 an kim in pasal an nei. Kum 14 kim in pasal an nei. Kum 14 kim ih pasal nei lo pawl kha cu mipa pawl in hmuhsuam zetin nunau kha an setsan ih nunau kha an bia. Cuihsin an duhduh in hmuhsuamnak kha an parah an tuah a si khalle, a zizu theih lo tluk a si. Curuangah kum 14 kim cun pasal ngaingai an neih lo hmanah pasal an neih ding ih hamtu an neih kha a ṭul thlang, anmah Judah dan in. Cumi vekin Mary khal kha kum 14 a kim tikah biakinn hmunphiattu ah khan a cang thei nawn lo ti si loin, a cang thei ko nain anmah Judah dan in kum 14 a kim tikah pasal neih a ṭul, cuihsi in nupi dingah hamtu neih a ṭul timi kha a si tikah puithiam in Judah hrin ihsin minung 12 a ko ih, cuih minung 12 hnen ihsi in hi Mary hi zaha kilkhawi ding ih, hi Mary hi zaha nupi ah ham ding ih nei ding timi kha a si. Asinain nunau dang thawi an bang awk lonak te pakhat a thuanthu cabu sung ih a ummi cu ziang a si ti le cu, Mary cu amah le amah khal thianghlim virgin in a thih tiang Pathian hna ṭuan dingin a pum a pe aw timi kha a thuanthu cabu ah a um. Cumi a si tikah puithiam pa in Khai temple sung kiltu puithiam pa in Mary kilkhawitu dingah khan Judah hrin ihsin minung 12 a rak hruaimi pawl kha tlangval suakthuan si sawn loin pacang pa, upa, lungfim cin pawl kha a kawh, a rak ko hai ti kha a thuanthu cabu sung ih kan siarmi ah khan a hmuh theih. Culam kha cu thuanthu Baibal ih tel lomi kan theih kauhnak ding pungsan le Mary kha ziangmi dinhmun ah a ding timi kha kan theih fengnak ding ka run relmi a si. Cule vancungmi in Mary hnenah nau na pai ding ih a hmin ah fapa tiin na sak ding tiin Mary hnen ih a sim tikah, himi laitak ah Judah daan thawi kan vun tahṭhim ih kan vun zoh a si le, khalai ah nunau in fa a von ih pasal nei lo in fa a von a si le, nunau kha uire a si ih lungto ih den that ding anmah Judah daan a si. Cutikah Joseph in Mary kha a nupi ah a ham ih, Mary khal in Joseph kha a pasal hamtu ah khan a pom ih, cutikah an ham aw ti kha Baibal ih kan hmuhmi a si. Cumi a si tikah khan vancungmi ih fa an nei awk hlanah vancungmi fa Mary in a pai tikah Joseph in zohman ih theih loin thinlung thiang tein an ham awk nei awknak an ham awkmi kha a thupte ih phiatter ban a tum ih, asinain vancungmi in Joseph ih mang ah thu a run sim ih, ṭih hlah, ṭhen hlah, vancung Pathian fa a pai a si tiin Joseph hnenah a run sim ti kha Baibal kan siar ah, Baibal sung kan hmuh theimi a si. Cumi cu Joseph le Mary in an ton dingmi thu cu ziang a si ti le cu, puithiam hmaiah le mipi hmaiah Joseph in, "Hi ka fa a si," tiin a ti ding maw maw, "Hihi kei fa a si lo, anih thaw in nu le pa sinak kan hmang lo a si, ka fa a si lo," a ti ding ha a si timi kha Joseph ih ṭong dingmi ah thu pahnih a ra thlang. Cu ihsin Mary ton dingmi ah ziang a ra leh ti a si le cu, "Ka uire lo," a ti ding maw maw, asilole vancungmi fa ka pai ding, cu ihsin mi in an zum kem, a proof a um kem. Joseph in nu le pa sinak kan tuah lo ih, kei thaw in nu le pa sinak kan tuah lo, kan thianghlim a si, mipa dang fa a pai a si ti a si le cu, Mary cu den that ding Judah daan in a si. Cumi karlak ah cumi dinhmun ih ding an si tikah Joseph ih ruahnak, thinlung khuaruahnak khalah khan thinpih za ngaingai dinhmun ah an ding. Mary nunnak khalah mi uire nu ti ih mipi pawl ih hmuhsuam ih nautat ding dinhmun, den that ding dinhmun ah an ding. Asinain puithiam hmai ih an va feh tikah, kawh an si tikah, zohman in tetti a ṭha ṭha, uire tetti a ṭha a ṭha timi kha an theih hmuhmi a si lo ih, rinhmang, zumhmang a si tikah, khalai ah Judah pawl in ziangtin an rak tuah ti le cu, puithiam in tidai pakhat a tuah ih, cucu siat a rak cam kan kei cu maw, thlacamnak thawn puithiam in special in a tuah ih, cumi cu an in. Mipa khal in a in, nunau khal in a in. Cumi ah thuphan an per a si le, cumi sin an pum a na ih, khai sin an par ah siatnak a thleng. Asinain thuphan an per lo a si le, zianghman an cang lo timi kha Judah pawl ih an rak tuahmi a si. Cumi cu Joseph le Mary in an in veve, zianghman an cang lo. Cutikah Mary in, "Kei cu vancung in Thlarau Thianghlim ih fa ka pai a si," a timi kha ralṭha zetin a phuang ih, cutikah puithiam khal in cumi kha a pompi a si timi te kha thuanthu cabu ih kan hmuhmi si. Le cumi cu Mary in cumi cu a tonmi a si ih, fapa a pai ih, cu ihsi cun a hmin ah Jesuh tiah an sak timi kha kan hmuh netnak a si, kan hmuhmi a si. Asile Jesuh Khrih kha Mary pum sungah rung tahratin, ziang ruangah ha leilung tlun ih a rung suah ih, ziang ruangah ha leilung tlun ih a rung piannak san timi tu sawn kha tuisun ih thupi sawn ih kan zoh dingmi, kan ruah dingmi a si. Cutikah John a tumpi 18 a fate 36, 37 ihsin kan siarmi ah khan, hi leilung tlun ih ka runnak a san a ruang bik cu, hi leilung tlun ih ka mi pawl in an theihnak dingah a si, a ti. Cui thutak cu ziang a si timi kha tuihsun ah a hmaisa kan zoh ding ih, John a tumpi 14 a fate 6 sungah ziangtin kan hmu thei ti a si le cu thutak cu Jesuh Khrih a si timi kha kan hmuhmi a si. Thutak cu ziang a si, thutak cu zo a si ti le cu thutak cu Jesuh Khrih kha thutak a si. Cui thutak cu Jesuh Khrih a si ruangah cui thutak cu a thei ih kan theih a ṭul ih, a thei ih kan theih feng a ṭul a si cui thutak cu. Cui thutak cu theih feng a ṭul ih, curuangah thutak cun ziangha a run suahpi, Jesuh Khrih in ziang a ti ti le cu, kei cu lamzin le thutak le nunnak ka si, a ti. John a tumpi 14 a fate 6 sungah. Curuangah thutak cu Jesuh Khrih a si. Cui thutak a theitu pawl cun ziangha an tuah bet ding ti a si le cu, thutak a thei bettu pawl cun thupek kha an thlun. Cui thupek a thluntu pawl cun thutiam kha, thutiam sungah an lut ih cuticun covo an nei ti kha Baibal Ca Thianghlim sung ih kan hmuhmi a si. Curuangah thutak cu a theih kha kan theih feng ih kan nunnak ih a pawh ih kan nunnak sungah fiang depdep ih kan thei ih rinhlelhnak um lo ih kan theih hnu lawngah Pathian ih thupekmi kha ziangha nang le kei parah thu in pek ih ziangha kan thlun dingmi, ziangha kan tuah dingmi, Pathian in ziangha thu in pek nang le kei timi kha kan thei fiang ding ih kan thlun thei ding a si. Thutak kan theih feng lo ih thutak sung ih kan nunnak ngaingai kan phum awk lo ih thutak kan theih feng lo ahcun Pathian in nang le kei tuah ding, thlun ding, feh ding ti in timi thupek kha ziangha a si timi kan theih feng lo a si le a thlun dan khal kha kan thiam lo ding. Curuangah Pathian in nang le kei thupek thlun ding in timi kha kan theih fengnak ding ahcun thutak Jesuh Khrih kha a hmaisa kan theih feng kha a ṭulmi a si. Tahṭhimnak ah Genesis ih a tumpi 12 sung ih kan siar a si le ziang kan hmu thei ti le si cu Abraham ih thuanthu, Abraham Pathian in a kawhnak thuhla kha kan hmu thei. Himi thaw hin tahṭhimnak ka vun rel ding. Abraham kha Pathian in ziangtin a ti ti le cu, na umnak na nu le na pa hnen ihsin le na khua na miphun hnen ihsin suak aw, a ti. Cuihsin a suah thluh hnuah ziangha a vung um lala ti a si le cu, ka lo khih hmuh dingmi hmun le ramah feh aw, a ti lala. Cuihsin a pathumnak ah ziang a ti lala ti a si le cu, cutawk hmun na thlen tikah miphun ih pa, mi hmuahhmuah ih pa ah ka lo tuah ding, a ti. Pathum in a ṭhenter ih. Curuangah hmaisa bik ahcun ziang a si ti le cu, Abraham in a feng dingmi, a tuah dingmi, a theih dingmi cu ziang a si ti le cu, Pathian in hitawk hmun ihsin suak aw i ti tikah, na nu le na pa tanta in, na miphun tanta in, na suahnak khua tanta in, hitawk hmun ihsin feh suak aw timi thu le hla thu a petu Pathian ih a simmi kha fiangte ih a theih a ṭul. Curuangah Abraham cun Pathian ih a simmi kha fiangte ih a theih tikah a suahnak a nu le pa, a suahnak khua, a miphun kha a tan ih a feh suak ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Cuihsin feh aw, cutawk ah feh aw ka lo tinak hmun ah feh aw a ti tikah cun a pahnihnak ah cun feh aw thupek a si thlang. Cutikah Abraham cun khuitawk hmun ah ka feh ding ih khuitawk ah i fehter ti a thei lo ih, asinain Pathian in ka lo hmuhnak ding hmun ah feh aw a ti tikah cun Pathian rinsan in a feh mei. A feh tikah cun Abraham kha a pok suak ih a feh a si. Cuihsin a feh tikah Pathian in a umnak hmun, a va thlennak hmun, a tiamnak hmun ah Pathian in thluasuah a pe ih, sal khal tampi a pe ih, nupi khal a pe, nupi a hruai ih, fate khal a pe ih, cuihsin miphun hruaitu ah, miphun ih pa ah a tuah ti kha kan hmu. Cuvekin tuihsun ah zumtu le nau pawl, Jesuh Khrih leilung tlun ih a rung suahnak san kha thutak phuang dingah a si. Cuih thutak na theih feng ih cuih thutak ka theih feng a si ahcun Pathian in khuitawk hmun ah feh aw in tinak hmun ah khan fehnak kan thei ding. Cucu hitihin ka run rel ding. Nang le kei kan fim kan at ah, kan thiam ah maw, thiam lo ah maw, Pathian in kawhhran sungah a hna ṭuantu dingah ṭuanvo fate a lo pe ding, i pe ding. Cucu Pathian ih thupek a si tlat mai. Cuih a lo pekmi ṭuanvo kha famkim tein na ṭuan maw, ṭuan lo. A hmaisa bik ah, Pathian in kawhhran ih hnaṭuantu dingah a lo hril ih, i hril ih, cuih in hrilnak cu fiang zet ih kan thei ih kan ṭuan ih, ṭuan dingmi kawhhran in ṭuanvo in pekmi kha fel zetin, nang hi ṭuan aw, tahṭhimnak ah, nang hi ṭuan aw, nang tuiṭum ah, voksa, bazar ah ar va lei aw. Kawhhran ah chairman na si ah maw, secretary na si ah maw, ṭuanvo a ziangmi na nei ah maw, neih lo ah maw, a member menmen na si khalah, kawhhran ih, nang tuihsun ah arsa in va leisak aw ti a lo pekmi, kawhhran ih ṭuanvo a lo pekmi thupek na thlun maw, thlun lo ha? Hi tla cu chairman pa ih va lei ding a si, secretary pa ih va lei ding a si na ti maw? Ka ti maw? Tuihsun ah, nang in bazar sak aw kan ti tikah, hi cu secretary pa ih ṭuanvo si, secretary si, himi a ti lo cun kan ti pang maw? A ziangziang va si khalah, kawhhran in, committee in thu a rel ih nang hi in tuahsak aw. Kawhhran ih ṭuanvo na neih lo a si khalle, nang hi in tuahsak aw, tuah thei dingin kawhhran in nang kha a tling tiin an lo hmu. An lo hmuhmi parah nang hi in tuahsak aw na timi ah khan na thlun ding maw, thlun lo ding ha? Nangmahte tuihsun ah sungphiat chiat rak tuah aw. Cuvekin Pathian in hi leilung tlunah a thutak thei ding, a thutak kha mi hmuahhmuah thei dingah, thutak an theihnak dingah kei cu ka rung ṭum a si, a ti. Cuih a rung ṭumnak san cu nangmah le keimah ih thutak kan theih feng ih, cuih thutak cu kan nunpi ih, thutak a thei lotu pawl hnenah thutak thei dingin Pathian in, Jesuh Khrih in van ih a kai hnu khalah khan nang le kei kha in thlah ih cumi cu run sunzom dingin nang le kei hi a palai kan si. Cumi cu run sunzom ih a hna a ṭuan vivo ding kan si. Curuangah tuihsun ah zumtu le nau hitawk ih ra suaktu kan zate in Jesuh Khrih na hrangih a rung suah, ka hrangih a rung suah hi a thutak theih in duh ruangah nangmah le keimah hrangah a rung suak a si. Curuangah Jesuh Khrih thutak tuihsun ni ah na thei fiang zo maw, ka thei fiang zo maw? Jesuh Khrih thutak na theih feng, ka theih feng a si ahhin cun amah ih thupekmi hi a thluntu kan si ding a si. A thupek kan thlun a si ahhin cun lei dan khalin, thlarau dan khalin thluasuah a dongtu kan si ding. Thluasuah don timi tla hi sum le pai neih lut lawi, mi ai len le mi ai ṭhat hi thluasuah dongah minung tampi in kan ruat ṭheu. Nitin na nunnak ah sum le pai ah harsatnak tampi na tong men ding, asinain na dam cak ringring ding, sizung hmun ah na thleng dah lo ding. Thluasuah dong tuk hau ko si. Lian et et aw, dam lawn um aw, na lennak kha nangmah khal in na duh lo ding. Himi te ah pakhat te ka run rel duhmi cu Falam ih kan um lai ah, U Hrang Lawm nupi in ziang a ti ti le cu, duhduh ei ding in ding kan nei ko, asinain ei ding in ding cini thlum ziangkim kan i thei ko nain pakhat hman ka i ngam lo ih, dam cak zetin nan um ih, buh i ding nan nei lo ih, kawhhol te ring ih nan um hi Pathian hnenah lungawi thu sim uh. Len tla hi maw? Nan cak zet, nan duh zet ding nain len ih dam lonak nei zianghman i ngam cuang si lo hi ṭhathnemnak pakhat hman a um lo ko si. Dam cak ih kan duhduh kan i ngammi hi a manhla bik, Pathian hnen lungawi thu sim ding kan si a ti. Cuvekin Pathian thluasuah timi hi na co dan, ka co dan, nangmah le keimah ih kan lak dan tu khan tampi a ṭhum aw a si timi hi ka rel duh a si. Curuangah tuihsun ah zumtu le nau kan zate in Saam 90 a tumpi 12 sung kan zoh a si le, maw Bawipa, nitin nun dan ciar, nitin nun ciar thiam dan in zirh aw a ti. Tuisun ni ah nangteh ziang vekin ha leilung tlun ah tuisun ni ah damcak in na um i, damcak i ka um hi, ka nun dan, na nun dan na hman. Tuisun ni ah ziang ruangah ha nang hi na damcak i, kei hi ka damcak i, tuisun ni ah himi dinhmun i ding thei dingin nang le kei hi ziang ruangah Pathian in kan nunnak in zuah hrih, kan zaten kan nunnak ah kan check kei uh. Pathian hin nangmah le keimah hmangin hi leilung tlun ah hin a thutak karhzai dingah hin nang le kei hi hman in duh a si. Curuangah a thutak a karhzai theinak dingah nang le kei hi tuisun ni ah kan damcak lai na, kan damcak lai a si. Cucu damcak ding khalin amah i thluasuah in dontermi a si. Curuangah Pathian in nitin kan nunnak ah hman in duhnak cio i hman theimi kan si ding hi a thupi tuk lawmam a si. Curuangah nitin na nun dan a kha ziangti vekin ha na siar, ziangti vekin ha ka siar. Nitin kan nunnak hi kan siar thiam lo a si le, Saam cangantu i a sim bang i nitin nun dan siar dan kan thiam theinak dingah cun amah a thutak kha kan theih feng hmaisa bik a ṭul a si. Cui thutak cu Jesuh Khrih a si i, cui thutak thei fiang dingah cun zumtu nangmai hnen le keimai hnenah Jesuh Khrih tuisun ah a rung suahnak, leilung tlun i a rung suahnak san a si. A neta bik ah pakhat tein ka run rel duhmi cu ziang a si ti le cu, Jesuh Khrih leilung tlun a rung suahnak ah Luk sung i kan hmuh vekin remnak, daihnak leitlun ah thleng seh a timi hi Jesuh Khrih a zumtu le Pa Pathian le Jesuh Khrih a zumtu, amah a zumtu pawl, Pa Pathian thawi kan karlak ah remdaihnak thleng seh timi a sim duhmi sawn a si. Leilung tlun ah remdaihnak thleng seh ti a sim duhmi sawn si loin, zumtu nangmah le keimah le Pathian kan pehzom awknak i remdaihnak a thlennak ding sawn i a sim duhmi sawn a si. Curuangah tuisun ni ah leilung tlun hmuntin ratin ah nitin te do awknak, huat awknak, pawlkom sung, kohhran sung khalah a phunphun thu pakhat le pakhat hmuhsit sual awknak a phunphun tampi a thleng ding. Himi hi Jesuh Khrih i rehter tummi a si lo. Jesuh Khrih a rehter tummi daihnak a timi tu sawn cu Pathian le nangmah na pehzom awknak ah daihnak a um i, remnak a um i, nangmah kha hnangam dai tein a umnak ding kha Jesuh Khrih i a rung suahnak san daihnak siangpahrang kan timi tu sawn cu a si timi hi tuisun i ka rel duhmi ka simmi sehla kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuahnak in peksak hram seh.